Mira cómo limpio mi ventilador con sal. ¿Sabías que la sal puede limpiar tu ventilador sin químicos? Solo necesitas un puñado de sal, un poco de agua y un trapo. Llena el filtro del ventilador con sal y agua, déjalo actuar 10 minutos, luego limpia con un trapo húmedo. La sal absorbe los olores y elimina la suciedad acumulada. Funciona como un champú para el ventilador. No necesitas productos caros, solo ingredientes de la cocina. Prueba ahora y deja tu espacio más fresco. No olvides compartir si te gustó. Like si quieres limpiar tu ventilador sin gastar. Suscríbete.